Степ, мен аканет. Мен қазір кейін болайын. Оны кесем нормальным. Потом на очкинде плейлист салайын, ал бас кемді. Ладно, все нормально. Мен енді сәттарымды шығармаймын ба? Мына жерде тұрген ғой. Так, былай-былай шығарым керек жалпы. Но менің ақшаларым. Так, сағатым еще есть. Еще, енді сумкамды қоям. Еще болсын. Ну, сақтап жатыр. Жан. Так, мен әлі, біз әлі заттарымызды реттемеппіз. Реттемеппіз. Енді мен, короче, менің екінші не болсын, жарайды. Все, мен енді десе заттарымды реттеп тастайын. Мына жерде менің ободуком, совсем осындай киімдерім. Конечно, конечно, мынандай тоже ободуком. Туфу, мынаны кім алған? Что? Так. Так. Все істедім. Салдым. Угу. Все нормально. Все. Так. Так, сумканды нашли. Куда салсам екен? Где? Надо сетнелі қайтып қойын. Я-я, білем. Жарайды, мен заттарымды қойын. Әжер мені кім? Так, мен ноут құсырып келейінші. Мені мені қала берем. Маңым. Так, телефоным. Мен бұл қойын болмайман. Жарайды. Телефонымды алдым, менің карточкам. Все, карточкамды жазып қойсам болады. И пен алам, бұл пен жазып қойсам. Сумкамды жерге қоямын, мына киімді киіп алайын. Сіз мен мына киімді былай шешіп қояйын, жөнде мынаны. Все, болдым, жазып болдым, енді кішкене тынығып алайын. Мені тез-тез заттарымды орналастырайын. Мені киімді қояйын. Так, мен планшетім, телефоным, сағатым. А, мұны сенің сағатың қой. А, қоя сал. И осы Apple. Енді мұны көп қоям. Мұны былай қойға болады. Все, ладно, на жерге қой салам. Все, бүгін кімнің кезегі екен? Қарайыншы. Бүгін... Не? Не? Кім-кім? А, Мадина. Мадина, бүгін сенің кезегің. Тұр. Ту, бүгін не менің кезегім ба? Я сенің кезегің. Давай, жүгір. Жарайында көрген. Туф, ладно, қаны? Мадин. Туман. Жарайды, мен бір қыз. Шысалар. Мен көбінші сүтшеміз. Ал қалған үш қызған жұмыртқа пайдет. Әлі біреуімізге пицца. Мен сосисками. Так, пиццаны да пісіру керек па? Қазір қосамыз. Мұртқа мінем пісірға дейін. Мән, ал не? Мұл жүрге? Бұл не? Өпші түсініксіз. Мәсім, жануарлар. О, тамақтандырайын. Мә, жануарлар кайф көй. Балақай, қазіп жануар асырайтын болдық, бірақ бұл жерді директор байқамау керек. Так, тамақты пісіп қаптым.
құдай сақтасын, мына жеңіне болған. Тарелкаға саламыз қазір. Мен пицца жейінші. Мен бұл пиццаны өзіме пісірдім. Что өзім жейін деп. Газды өшіремін. И барлық ыдыстарға сай ыдыстар қойып шығамын. Это махта там отели жизла. Отели медана. Просто он там упал. Кантина на пункт. Анастасия. А, Анастасия, кишеш, отели эти папы. Жирндер. Не поражает. О, мне нужен махта димен. Жарит вообще ветер. Мен қазір сендерге осындай молоко құйып беремін. Отан қызға молоко күшті. Ана қыздар шақырып келейін. Қыздар, жүріндер, тамақтанамыз. О, хотя бы тамақ жақсы болды. О, тамақ? Тамақ дейсі. Өле дегенсі. О, не болды соншама. Короче, мен жүріп отырам ба не? Я не намокаю. Жаряю, мин пицца же. Мин пицца! Вот мин! Кздар талас пандер, он увидел рассад, его запрет. Ладно, что мы кашем. Только не минин кизиком. Ертень. Минин кизиком. Что не нам поделить кэптен. Жаряет. Синдер на этом оттарангом танц подкой. Менің атым Анелия. Анелия? Сенің атың Карина. Менің атым Анастасия. Ал менің атым Мадина. Танысқанымызға қуаныштымыз. Мен де әкелші болайын. Үлкен әжірді жүрмей саласың ғой, Мадина. Я жүрмейім ғой, енді бүгін менің кезегім емес па? Я... Жарайды болсаңдар, тұрыңдар, мен әжет жинайын. Не болдық, біз барып комнат, біз ұшырды отырамыз. Жарайды мен комнатыда болам. Енді мен әжетіп фу-фу-фу кетіп жинайын. Все, жинастарды мағып, наконец-то енді демаламын. Эй, демалған ес? Сен деген, чтобы үйді жинам керек? Только когда, ну, без кеток. А, чтобы район маленький не был сделан. Без кеток. Наконец-то она как хотела подтянуть же с этим полда. И стоп, это мой телефон. Я, вот мой телефончик. Я перила. Мне принести стул и жену камалетин. Шли, она куда шли, где шлишко. Это лежит жена, говорит, да? Ай, жарит. И на самом деле, наверное. Мне на комнату не знал, как и бедный. Ай-яй-яй, через бед. Так, на ножке какой-то самый кинул. Комнатан жинамай қошқысын. Жарайды. Мен қажет жинай. Кеймдерің бар ма? Жоқ. Бәр таза. Чист. Чистка? Жарайды енді ше. Өзім рахат бейін. Душқа тұсылмаз. Ты чё? Мен кемін ба не? Тұл хатя ба. Нары кетті. О, хотя бы сна. Так, енді тез-тез душқа жуынып алым керек.
наконец-то душтан шықтым. Енді шашымды әдемелеп тарап алайын. Все, енді бетіме мына кремді жағып, кішкене тісімді жуайын. Наконец-то болдым. Маған көзіме дәрі септеп еді, мама, папам жарайды септім. Все. Енді шындымнан деп қойын. Бетімді сүртіп алайын. Кіше сүрттім енді. Киініп алайын. Так, киімімді кидім. Қыздар, мына четка менікі. Ой, я, қақсамаш. Мен қақсадым ба? О, билетик. Ой, хат келіпті. Анастасия. Ойбай, Анастасияға деген. Каринаға. Уф, наконец-то Мадинаға. Кеттім қыздардың хатын беріп келейін. Анастасия, я, мен сенің мысқан келді бір хат. О, рахмет. Я. Кеттім Карина. Карина! Хотя бы тақылдатып көрсейш. Ондай дүрет бердім. Соны айтам. Карина, саған хат келіп. А, рахмет. Оқы. Ома, наконец-то. Бум, не болит, ага. А, стоп. Мадина, мен был директор. Сендерді бүгін кешке ұлымның туған күніне шақырамын. Если чё, келіндер. Мен сендерді күтемін. Директор. Жақсы директор жатты. Қыздар. Не болды? Саған басқа хат келмей. Я мен құбы оқу отырмын. Саған басқа атанамын. Бүгін кешке директор ұлының туған күніне шақырды. Бірақ мен оның ұлын танымаймын. Мен оның ұлын білемін. Қызылаққай. Ана мен ана қыздарға айтып келейін. Бір а. Жарайды. Карина. Атың немет? Құрсын. Асе. Анелия. Анина, Карина, көпке. Директор деген ұлының туған күніне кешке бізді шақырып жатыр. О, наконец-то директордың ұлы. Бірақ менің жігітім бар, не дегенмен. Жаным, хат жаздым. Бұл хатты оқымай, орнына салып қой. Я, бірісінің хатын оқитындай. Екі бұл. Мен де хатым сал, оқытым. Я. Өзіміздің қалықтарымыз алдық, наконец. Жарайды, кешке мен ұйықтайым. Кешке бармайсың ба, дайында осай? Боқ, кеш батқанда. Жарайды, мен ұйықтайым. Кешке батты. Кеш батты, ой, кеш батты. Саған, қолды шығарым. Әй, жетті жарым ұшақтап. Қыз, тұр. Әй, Мадина, тұрсай. Не болды? Саған, қолды шығарым. Құдай түсейік. Тәк, бірденге дайындалым керек біз. Мен бүгін неге мен де? Құшты мұна зелен кейін көлігімді кейіп алайын. Итак, ачкемді және де осы қамды ападығымды. Осы қыстырашымды тағылсам пайдет. Сумен телефоным, где тут? Сумен дайынмын қыздар. Сенің бар ғана қыздарға айтып отырған тұрпа. Қыздар, сағат 6:30. Ой, білеміз, қазір дайындалық деп жатырмыз. Шықшы, пожалуйста. Жарайды, не болды? Не болды ана қыздарға? Сен бүгін кешке не кетесің? Білмей тұрмын. Сол әдемі бәрі нормальный киімімді киіп алсам болады. Жоқ, бұл емес, только. Вот осы көйлегімді кисем нормально. Сенде көйлек кет дейді ау.
Ну, я сама так знаю. Не нужен, блин. Минди кулик улики балайн. Синди кулики дида. Саны стыды болама. Кушкиня там кунали не сайна сайцай. Ой, синди сайна сайцай. Кичей. Кицинкет. Ой, пайна жет балатум кашкетте меш только. Тик. Уф, уф, болдар спай, хотя бы бір күн. Анастасия қайда? Дайындалып жатыр. Мә, бүгін қыздар көліктерін киді. Мен де күшкен еуді олардан қалмай. Жоқ болсын. Мұнан кесем екен. Бұл жарас қайды. Жарас бәтсен де бұл қыдырған дайына қолады. Қызкемімді кеберейін. Аң бәрбір. Бәрбір қыздар ренжіметін шар. Телефонымды алайын, все болды мен дайынмын. Сөйтер ұшын. Все, ренжу керек. Дар, кеттік па кешке. Я кеттік. Наконец-то кеттік болдық. Айтып па. Все, кеттік па. Я кеттік. Хочем, что-то думат пат, хоп пат. Блин. Мен тұташ мұны қатты. Все, ешкен кем отпады қода. Все, тұмытпасақ болды. Барлық светтер дұшын деман. Забыл. Все болды ма. Тұл, мұны светті де өшімек сендер қой жұмыс қыттарай. Радионы өшіпсіндер. Радио, патио, бәрін үшіндер. Әпсі басқа құрылып отырамыз ба? Шо тартат өйлеп жүрміз. Айтып ба? Босқа тағды төлейміз. Құстар келесерияның күндіздер. Ол келесерия қызықты өтет деген ойдамын. Всем пока!